Пожалуйста, покидаем машину. Выходим потихонечку все. Өлүөнэ өрүскэ киирэр Дьокуускай кытылыттан аҕыйах метрлээх сиргэ икки массыына турара сотрудниктар болҕомтолоругар киирдэ. Чурапчы уолаттара таһаҕас бөҕө тиийиилээх дойдуларын була сатаабыттара табыллыбатах. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхатынан төһө эмит сырыы бобуулааҕа үрдүнэн бу ууга түһэн алдьаммыт массыына туоһулуур. Манна муус хайдыбыт сиринэн уу дириҥэ миэтэрэ курдук. Массыына уҥа көлөһөтөн ууга эмискэ түһэн сурата барбытын табаарыстара кэлэн таһаарбыттар. Дьолго ким даҕаны эмсэҕэлээбэтэх. Өрүһүнэн айаннааһын олоххо кутталлааҕын дьон билэ-билэ массыынаҕа олорсоро соһутар. Муус устар сүрбэ биир күнүгэр аны Бүлүү бөлөххө өрүһү туорааһын олоччу бобуллуо. Төрдүн тоҕус муус суолуттан төрдүн биирэ уже хабыллан турар. Аҕыс муус суола үлэлии турар. Ол курдук түөрт муус суола Ньурба оройуонугар уонна түөрт Хоту оройуоннарга. Онтон Өлүөнэ өрүскэ киириэ ыксаабыттарга элбэх суоллаах буолан биэрдэ. Таһаҕас, мал тиийиилээх УАЗ массыыналар көрдөрөн туран бэйэлэрин дьылҕаларыгар ыстана төбөлтөрө таҕыста. Буруйдаахтары өрүһүнэн эккирэтэр холбоһуктаах рейдаҕа быраап суох, уопсайынан хонтуруоллуур да уорган буол, айылҕа тура барбаккын, олох күндү. Син биир анараа биэрэккэ ГИБДД сотрудниктара тураллар. Бу рейдаҕа биир протокол толорулунна. Хоппардарга үс тыһыынчаттан биэс тыһыынча аҕалла эппиэтинэс көрүллэр. Онтон массыына тэрилтэ киэнэ буоллаҕына дуоһунастаах дьоннорго хүрбэ тыһыынчаттан биэс тыһыынча аҕалла, онтон тэрилтэҕэ сүүс тыһыынчаттан биир мөлүйүөҥҥэ штраф көрүллүөн сөп. Холбоһуктаах рейдэ мантан да Туймаада кытылыгар тахсара элбиир. Дьону иэдээнтэн эрдэттэн быыһыыр суолталаах. Бу саас номнуо биир массыына өрүскэ түстэ. Онтон бүгүн миэрэҕэ тардыллыы суоппар айанньыттарын ыыталаан, бэйэтэ оҥостон төттөрү куоракка төнүннэ. Алена Роберт Навеев, Дьокуускай, Вести.